zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg saib txhua leej txhua tus na. Hnub no ces kuv tuaj nrog kuv tus muam na yom, kuv tus muam, yog tag los ces kuv twb thaij thaij rau nej ib co phooj ywg tau saib thiab tau pom lawm na. Ces kuv tus muam no ces yog tus muam kuv tus yawm yij xiam na yom, ces hnub no ces nws cov nplej fab fab kawg nkaus na, ces kuv thiab nrog rau kuv tus poj niam wb tuaj pab kuv tus muam dob nplej na. Ces lub sij hawm no ces wb nyuam qhuav tuaj txog ntua no na yom, ces kuv tus muam tab tom nyob sab hauv tsev na. Ces tam sim no ces wb yuav nkag mus sab hauv mus tsom seb lawv lub tsev zoo li cas rau li cas na. Coj caw nej txhua leej txhua tus nrog wb mus hauv es mus tsom na. Ntawm no nej pom kuv tus yawm yij tseem xiam lawm tiam sis nws twb tau ua tau ib lub tsev ntoo zoo li no rau kuv tus muam lawm ces nws tuaj nyob na yom. No ces yog ib lub tsev, cov ntoo zoo nkauj kawg no na. Lwm hnub mas ntshe yuav cov tus yuav muaj cov ntoo zoo nkauj li no ua tsev lawm na yom. Vim tam sim no ces lub teb chaws nws kuj txwv thiab tsis pub yuav mus kaw ntoo los ua tsev no yom, ces ntshe yuav ua tsis tau cov tsev zoo nkauj li cov no lawm na. Ces lub tsev no ces yog lub tseg tau saib dab muag hais tias yog yawm yij ua rau kuv tus muam thiab nrog rau ob tug tub tau nyob xwb na yom. Ces yog ib lub tsev cov ntoo zoo nkauj kawg nkaus na yom. Ces thaum lub ntuj los los nag ces kuj tob tob ib co qhov ntau ntau no na, tiam sis tam sim no ces twb muab xov tag na yom. Ces lub sij hawm tam sim no ces ho thaij li ntawd rau nej saib, es ib pliag no peb mus dob nplej li cas no ces ho mam li thaij rau nej cov phooj ywg txhua leej txhua tus tau saib dua na. Ces ntsib nej li ntawd xwb os. Ib tsoom phooj ywg saib txhua leej txhua tus na, no ces tuaj saib kuv tus muam Sua ces ua yuav muaj cov kab no ntau tshaj plaws na. No ces yog ib tsob lws na yom. Muaj cov kab no mas ntau tshaj plaws, tsis paub rooj teb cov kab no nej hu li cas thiab. Cov kab no puas muaj leej twg yuav muaj nqis no ces ho qhia kuv tuaj ntes na, cov kab no ntau tiag tiag. Yog lam yog cov txaij txaij mas ntshe mus tau nyiaj ntau heev, tiam sis yog cov no tsis paub xyov puas muaj nqis na. No ces nej saib ntawm no, coob tiag tiag. Tag nrho tsob txiv lws no mas coob tiag tiag, dub voj pem tej no xwb na. Ua nplooj tej no tag, nws noj ib tsob no ib ob hnub ces tag ces nws ho mus dua lwm tsob lawm na. Ces coob tiag tiag, leej twg yuav ces qhia rau kuv lub sij hawm tam sim no kuv yuav tuaj ntes na. Saib tej qhov, yog tom no seb. Coob tiag tiag li, tag nrho tej dub vog puag pem tej no puav leej yog kab poj sua xwb na. Lam yog yam txaij txaij ces tsis hais li lauj, tsis tham mas li lauj. Ces kuv ho tsom li ntawd nej saib na. Kuv tus muam lub tsev nyob hauv no na yom. Tus muam tus lub tsev no ces kuv tab tom tuaj dhos dej rau saum lub npeeg no, ib tsam hib tau da dej na. Tsuj twg. Tau tsuj daim npog lub qhov dej. Tsoom me phooj ywg no tshua txhua leej txhua tus na, lub sij hawm no ces peb twb tuaj txog kiag ntawm kuv tus muam daim nplej lawm na yom. Nag hmo tuaj txog ces thaum buav ciav ntawd ces sab sab ces so ces tsis tau tuaj ua tau, tsis tau tuaj dob nplej na es thiaj li tsis tau thaij rau nej saib. Lub sij hawm tam sim no ces twb yog yav sawv ntxov lawm na yom. Tsoom me phooj ywg, ib tag kis sawv ntxov ces pom me huab me yawm oo mas nim ya pw pug hauv hav tej no mas kho siab zim xwb os na. Teb chaws no ces yog ib lub teb chaws toj siab, muaj xyoob muaj ntoo loj loj tag kev li no yom. Nej ntsia tej no ces yog toj roob hauv pes siab li siab na, tsawg tsawg zos xwb na. Tej no ces tseem muaj muaj tsiaj loj kawg nkaus na, muaj xws li muaj npua teb, kauv tej ntawd na yom, yeej tseem muaj cov tsiaj loj ko. Yog me nas me noog xwb ces tsis hais lawm na. Nas me noog xwb ces ntsooj tej ces ib hmo no ces cuab mag no 20 ntau tus ntsooj los yeej tseem yog laib tsawg tshaj na, yog cov pov pob cuab ces tseem tau ntau tshaj na yom. Ces lub sij hawm tam sim no ces kuv ho de dib rau nej saib na. Nyuam qhuav tuaj txog ntua xwb tab sis de lub dib noj no yom. No na, ces muaj ib lub dib pag nyob ntawm no. Tsis paub tau siav, ua siav lawm na. Dib pag no ces siav lawm os. No no yom. Ntev ntev mas rov tuaj ces cov nplej no ces thaum uas kuv tuaj ntawd ces nws kuj li tsis tau fab na, tuaj de dib Ib zaug ntawd ces tsis tau fab tab sis tam sim no ces fab kawg nkaus lawm na. Cov nroj thiab nplej ces sib luag zos lawm na. Twb xav tias thaum ntawd tuaj txog ze no ces tsis laib dob nroj ntxiv lawm tiam sis tsis zoo li xav na. Ces kuv tus muam los ib leeg xwb ces dob tsis, maj yeej dob tag na yom. Ces kuv thiaj li tuaj pab kuv tus muam dob na. Ces mam li ho mus tsom seb kuv tus muam nkawd lub tsev teb zoo li cas na. Daim nplej no ces yog kuv yawm yij nkawd, thaum kuv yawm yij tsis tau xiam nkawd ob leeg npaj hais tias ua daim nplej ntau no, xyoo no ces lwm xyoo ces nkawd yuav npaj yug ib tug me ntxhais ntxiv no yom, ces nkawd thiaj ua daim nplej dab no tiam sis cuag li txoj hmoo tsis muaj ces kuv tus yawm yij tsis tau xiam lawm na ces nws ib leeg xwb ces nws yeej ua tsis maj yeej li vim daim nplej dav dhau na yom. Ub, nram ko los na, los rau pem ub puag pem, tsis pom li no ces yog ib daim dav kawg nkaus na. No ces yog kuv tus poj niam na yom, tuaj txog ntua. No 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 xwb no xwb. Phauj Sua twb lawm los? No mas cas peb tus lub di. Muaj lub dib Hmoob nyob hov. Ub, cas muaj tsaum kav rwg cuag tsawg hnub tsis tau tuaj muaj tsaum kav rwg luaj. Tsau dhau lawm. Muaj tsaum kav rwg ua lub nplawm rau. Ub, tsaum kav rwg ua av nplaum tej no. Mus dob lawm. Tshav kub ces tsis xav dob lawm. Dob nram qab tuaj na. Tshav kub ces tsis kawg ywj dob puag nram qab tuaj xwb. Twb yog npaj ntxov kawg nkaus tiam sis tuaj txog ces yeej tshav kub lawm na yom. No no ces twb tshav kub, tshav kub nyo lawm na. Nram ko ces twb tshav kub txog nram ko na. Mus saib qhov twg tsis tau dob ces dob mus xwb lam. Ub, tej no puav leej tsis tau dob tag. Nkauj pom neb tej nplooj xyoob loj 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 tom ko. Paub a. Lub sij hawm tam sim no ces peb twb npaj mus dob nplej lawm no. Nplej siab siab kawg nkaus, siab txij nkaus li caj dab lawm na. Kuv tus muam thiab Xav nkawd mus ces ploj ntais nkawd no tawm lub taub hau li qhov nej pom no xwb na yom. Kuj fab kawg nkaus lawm thiab nplej no. Tsis dob tiag ces tsis tau noj na. Hnub yog tias tsis dob ces no ces lwm hnub ces cov nroj ces siab tshaj cov nplej no yom, cov xyoob ces siab tshaj ces nplej loj tsis tau na. Saib tej tsob xyoob loj loj li no na. Siab kawg nkaus, saib kuv lub xov tooj ces kuv tuav txij nkaus kuv qhov tsob ces tiam sis ploj tag li no na. Nplej siab heev, zoo os. Nplej no zoo rau peb cov na, vim ntawm no yog lawv teb chaws no ces yog lub teb chaws uas hav zoov ces nplej tej yeej zoo dua pem yus na yom. Ua yus tej koog no mas zoo tiag tiag, ntsuab xiab xwb os. Ploj ntais yus xwb os. Tsa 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 siab no mas pom nkawd tag xwb. Ua tsis pom neb twg tas. Zoo tiag tiag. Cuag li tuaj mus nyiag dib xwb xav. Lwm tej caum caum yus los khiav los ploj tej koog nplej tej laj caum lawm os, laj pom lawm xav. Es dob ntawm no mus pem los? Sab puag nram qab nram tuaj laj tau dob thiab. No ces lub sij hawm tam sim no ces peb tab tom dob ntawm no nce mus puag pem ub pem na, ces uas ho tsom li ntawd rau nej ib tsoom phooj ywg tau saib na. Es uas yog hais tias ib ntsis peb noj su li cas no ces mam ho thaij rau nej saib dua na yom. Tam sim no ces twb yog lub sij hawm thaum tav su no yom, ces peb noj su lawm na. Noj dob nplej tas no mam li los noj su. Nej pom no, peb noj ntsuag qaub thiab ntsuag hau thiab pum luj qab tiag tiag na, thiab zaub iab kib thiab noj cov ntses xyaw txiv lws suav no thiab, dib cuag tsi tej no thiab na. Muaj txhua yam noj kawg nkaus tuaj pem teb no na. Saib cov ntsuag no no yom. Noj kim qhov nej saib na. Qab cuag. Tus poj niam no yog kuv tus muam na. Peb noj su na. Cov nej txhua leej txhua tus no peb noj su na, ces tam sim no ces tua lawm kuv noj su lawm na. Lub sij hawm no ces peb twb tuaj dob nplej tag lawm na, ces no ces yog 12 sij ntau lawm na, yuav txog 1 sij no yog. Ces peb mus tsev lawm lauj no ces kuv tus muam tab tom mus tseb zaub rau ntawm cov niag kab, cov niag uas lws no na yom, thiab cov pob xyoob no na. No ces kuv niam twb ua ntej pub tod lawm na. Yog sab tawg nkaus li lauj. Kuv tus poj niam ces tseem lawv qab li no na. Niam ces kwv lub kaus na yom. Yog pob kws ntawm no ces twb daj daj li no na yom. Yog tias muaj qaib ces ntais pub qaib ntais tau lawm na. Ces tuaj pab kuv mus dob nplej tag ces peb mus tsev lawm na. Ntawm no nej puas paub tus no yog dab tsi na? Tus no yog dab tsi na? Nej puas paub os? Tus no ces peb hu tias kab xyoob no na yom. Ua yuj yuj, zoo nkauj kawg nkaus na. Saib ib tug zoo li no na yom. Tes rau nej saib, tus zoo nkauj li no na. Ua tus no twb noj tiam sis tag kis no tus loj koj puas yog? Los yog koj nyom qhov nte kiag no.